жаңа келіп қалдық. Байдамтал гидропосты тез құрын арқы өзінде. Көрдім. Таныш жерлер. Жеткіліп қойғырма разымын. Сен бұл осын қалып жететілім. Ай, ану қайшы. Бұй өлетін елетінде пассажир деген көзден ұшат. Алыс жолда қол ұрашып, ермек емес пе. Шашып келет қарында білініп тұрады. Тұра ба? Тұра таптың. Таппағанда. Көр күрегім тұйып тұрады. Қайда келатқанда мені ала кеткенді ұнтпайсың ба? Қанты ұнытайын. Айнчик, дағы бір сұрау. Менімше бұл жердегі досың қыз болсы керек. Ашыққаның қарағанда сұлуға, а? Таптың ба? Алмаға сұлуының сұлусы. Ертең келатқанда өз көзің менен ба бересің. Салам алейкум, Асылбай ата. Танып атасыз ғой. Сен емнеге келдің? Өткенді іздеп келдің бе? Жаңырық тоуда қайрылмайды. А мен қайрылып келдім да. Келмеске шамам жоқ еле. Емне? Мергенчілік ол жаңышылы бұ? Байат, азыр. Бұл кім екен? Білмем кім екен. Таны бай. Тоқой қиылған жерде есісі жоқ жатыпты. Же, шырғы үріп кеткен бе? Ай, айтасың да. Шырғы үріп. Андай болғанда о дүйіне кетмек. Қана, бұттына кетер. Оны қантып сүйреп келдің екен. Көтер. Оғдай, емін өліп кетті. Асатай, столдан ұрмыш. Мұны қайдан таптығар? Дегі түріп екен? Түріп. Көп сөзді қой жәрдам бен. Асатай, Асияға жүгір. Аптечкасын алып келсін. Асияжи! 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 Ой, ұшындай да бұт күйім бола ой, а? Шортуының бет башын жүріп қой олы. Азыр, азыр, азыр. Еле табасы, а? Мұна келді. Бұл кем екен? Аны кем біліптір.
Чалыбыз бергенчиликтен кайтып келатканда буга түш болуп тур. А балким аспандан түшүп жүрөсүн, я. Анын туура. А балким мунун көз болчу болуп жүрөсүн. Саксайган чачын карачы. Ысык күйүп атат. Эч нерсе эмес. Ага ысык чай берсе келе. Жийде. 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 Со. Коркам. Коркам. Эмнеден коркосуң? Коркпой коямбы? Мунун ким экенин? Балким ал бандиттир. Документтерин көрдүңбү? Жок, жанында жок. Туу болгон конверт эле. Адреси да билинбейт. Көрдүңбү? Кийимдер да мергенчилердикиндей эмес, байкадыңбы? Геологтор да мындай кийинишпейт. Былтыркы бүтүн адамдар эсиген чыктыбы я? Капырлар. Ар өтүп алышкан соң люлканы таштап кетишти эле го. Сен трос менен араң жетпедиң беле? Ошондо коркунум деле жетишет. Азыр эми кулпу бар. Кулпу деген эле аты болбосо, аны балдар ойноп эле ачып коюшат. Кудай. Тирилер келишти. Эми эмне болот? Уй, жалдырап турасың да. Айтчы, бирдеме дейсиң бул? Ай, Кудай. Биздин мергенчилер келишти окшойт. Белги берип атышпайбы? Барып люлкан арко өзгөткөрөйүн. Су. Өрттөчүр күлөч. Жидеш! Жидеш! Мен силерге кандай эт алып келгенимди көрчү. Мергенчилер шыралга беришти. Бул тоо текенин эти. Оорлук иш үчүн бул миңдин бири да. Өлгөн адамды да тиргизет. Кыйкырба, балдарды коркутасың. Биздин үйдө оорукчан жок. А бу шоргелде кайда? Ал үчүн биз жооп берелиби? Жок. Тапкан экенсиң, аны баккың келсе өз үйүңө көчүрүп кет. Акылдуусуң көр. Сен бизди аралаштырба. Менин балдарым бар. Бас жагыңды. Коркконго кош көрүнөт деген ушул. Андан да Бектемирди айтсаң, аялына кыңтай албайт, эркекмин деп басып жүрөт да. Анча ачууланбаңызчы ата. Алардын да балдары бар да. Ошон үчүн коркуп атат да. Боркелдигин жанда жок. Ушунуңан жазба. Бирок сен мени андыра албайсың. Оорлу адамды качан карабай койчу элек. Бирок өзүң бойго жеткен кыз болсоң. Вот. Эми эмне кылмаксың? Эч качан адамга ийне сайган эмесмин. Колум барбайт. Ал уколуңдары кыл. Андан көрө буга кийиктин этин бушуруп бер. Ал көз көрүнө жан киргизет. Азыр аны иче албайт да ата. Итин ысыганын караңызчы. Ооба, туура айтыпсың. Менде бир дары бар. Бардык дартка даба болор чөп. Ал мени көп сактап калган. Чегер ачы болуп жүргөндө. Ошол учурда сендей бул сизге менин билегим. Асантай көрүнбөйт да. Асантай шаарда окуйт. Апам ага интернетке кеткен.
Ася эмне, жумушуна кеткен бе? Жок, ал алыска-алыска кеткен. Бул жакка эми кайрылып келбейт. Карма. Рахмат. Чинне кеттиби? Чинне эле. Кана, кантип калдыңыз? Жок-жок, жата туруңуз. Мен кайдамын? Бул жер гидропост. Гидропост? Эмне үчүн бул жерде? Кантип келип калдым? Сизди Асылбай аталып келген. Эч нерсе эсиңизде жокпу? Жок. Түндө жөөлүп чыктыңыз. Абдан чочудук. Эми санитарлык вертолетту чакырсам болот? Жок. Эмне үчүн? Өпкөңүзгө суук тийген окшойт. Бул оюнчук эмес да. Кереги жок. Вертолеттун кереги жок. Коркпой эле кал. Сиз кимсиз? Эмне иш кыласыз? Иштейм. Гидрологмун, радисткамын. Бул түнү өрт тууралуу жойлуп чыктыңыз. Балким этиңиздин ысыгандан болсо керек. Атыңыз ким? Асия. Сиздин атыңыз Нурбек? Мен тууралуу бирөө сурадыбы? Эч ким. Балким сурагандар болсо, кимге кабар берүүнү айтыңыз, мен радио менен айтайын. Жок, жок. Кереги жок. Кереги жок. Айтыңызчы. Атымын Нурбек экенин кантип билдиңиз? Аны конверттен окудум. Ооба. Нурбек Алиев мен. Кылмыш кылдым. Мен күнөө көрмүн. Мен бир чоң кырсыкка кабылдым. Аны узартпай билип алыңыз. Аны сөз кылбаңыз. Чыны менен айтып атам. Мен өтө жаман. Өтө начар адаммын. Асия! Кантип калды? Дурус, эсине келди. Асия, сен таарынбасаң кечеки. Коеңиз жубайке, эмнеге таарынбаган? Эй, мен эмне кечирим сура деп жибердим беле, макко? Ал аны өзү алып кетти го. Жагыңды басасың беже, жокпу? Асия, мага бир түшүнүп койчу. Ойлонбай бир иш кылсаң, болсойгон балеге каласың. Эми бир жолбун бирөөгө жакшылык кылам деп айдар кылуу сыяктуу беделдүү жигитти таарынтып алба. Сен үйүңдөн көрүп калса, ал эмне деп ойлойт? Ашуунун ары жагы чек ара зонасы экенин унутпа. А мунун документи жок. Муну батыраак төмөн түшүрүш керек. Сиз эмне? Паспортуңузду айма, жаныңызды алып жүрөсүзбү? Ушинтип айтарыңды билгем.
Ақылға шыпытылу айты. Документтерін айтпай әлі ол. Асе, өгірі бербейдші. Бұр-бұрдың ертелі өтшақырсы. Не болып тұр. Женеле, түш көрген ғой. Асия, радиограмма жөнеткен ұрып қой, мақыл бұл. Жырма жетінші августа гидропонтқа жарақат алған адам жеткілді. Жанында документтері жоқ. Жауыр тартқандың аты Нұрбек Алиев. Нұрбек Алиев. Бұл қаларды... Қаларды... Милицияның райондық бөліміні... Білдіріп... Білдіріп қойыңыздар. Вертолет күтөз Бекчанова. Қабылдаңыздар. Қабыл алыңыздар, мен 16-мын. 28 августа Байдамтал суысының көлемі... Нұрбек, тамақ ішіңіз. Термоста чай бар. Ойғытқым келген жоқ. Сізге әзір ұйқыдан өтер дары жоқ. Дары ішкенді ұмытпаңыз. Асия. Қарасың, асағым не жоғы, мұла қой. Асияның үйіне барғаны кем ұрсат берді,
басты үйгі. Тезде батам. Үйнің орды қана ұғыз бағыла. Ол ұяты жоқ тұр. Өзі бандит деп алан мені жемелейді. Болды көп сейлеме. Мен кеттім. Аха. Нұрбек. Қабатыр болмаңыз. Қабатыр болуым да күштен тайысыз. Өзіңізді қинау үшіңіз да, сізге бәлкім қиын. Анда не жардан берейін? Асия. Айттым ғой сізге ішпеймін деп. Емін үшін? Тамақ ішпей қуат алмақ білеңіз. Біраз өді олыңыз. Жаты ішкенің қайсыз. Мен өзім. Әй, қандай оғылым? Сен оң олып қалды де оғып атамыға. Біліп қой, менің атым Асылбай. Сені тапқан менмін. Ал күні Тоқойда келатқам. Тоқой қиған жерде шырықтар жатышады. Арасында сен жатасың. Адашпағаныңызға рахмет. Әй, сенде жайдарлық аз оқшы бай ба? Мені ұнытпайтқа деп жүрбөйім бе? Не болса да, сені тіге дүйінеден мен алып қалбадым бі? Я! Сақтап қал деп сұрадым біле. Емін айтылатқаныңды амымда шарда тарвияны начар берішет қо. Әбіз шарлықтар ұшында өз. Е, қызым, ал сені қапағылған жоқ бұ? Тілінде бар жігіт көрінеді. Қантып қапағылады. Ал жаңылы баш көтірбеді өз. Қалған уақытта жөйлі атты. Ошо жөйлі атқанда, не дегені есіңде бі? Білелі сөз. Бір от, қан көрінеді. Ал ошо ентіп жөйліді өз. Ола, бұрық алмалда бүттені ойы сұлатқан, арнышден сүйле өрмек. Аның туыра дәчі. Баса,
Сен милисаға радиограмма жібердің бе? Емне де отасыз ата. Өмір менен өлім ортасында жатса. Эх, Ася жан. Дайым эле ишенчек болбош керек. Балким ал кылмышкер болсочу. Ким билет аны? Кылмышкер болсо да, эч жамандык жасабайт. Оолу да. Мунун туура. Мунун туура кызым. Бутуна тургуча ким экенин байкайбыз да. Эгер алышкалык кылып ойду тоону сүйлөсөм, кечирип кой. Асия качан келерин билбейсизби? Демейдегидей эле үчтү. Саатыңыз биздикинде. Кийим алмаштырып атканда күйөөм катып койгон. Асантай, приемниктин жанындагы көктө байкегинин сааты бар. Бара алып келчи балам. Калган буюмдарыңыз Асияныкында. Өзүм реттеп коем деген. Сиз кийип тургандар менин күйөөмдүкү. Рахмат. Рахмат. Сиздин кийимиңиз тутулуп, баткак болуп калыптыр. Сен кайда? Эй, атам менен Асия жем келатышат. Атам менен Асия жем келтишат. Бар жайында. Бүгүн эртерээк келдиң. Курсагың ачкандыр. Аябай. Анда колуңду жуу, тамак ичеле. Айт, келдің бе? Кумайк! Кумайк! Ме, ме! Нурбек, жүріңіз бірге тамағы чейлі. Чарчадыңыз, қайрадан орып қалған жоқсы бұл? Ола. Мен гана көздү жум, чай гана деме. Ап, баракелде, мына... Кетпетчей! О, мен түрі. Жет, жатасын, кейін келет, тез. Кел. Бол. Канат, кеттік! Ура! Мына. Кудай мага күйөөдөн айткан экен да, бир көрүп эндесиң да, Асия менен уңду сүйлөшкөнгө жарабайсың. Эмне болду? Эчтеке. Кем акыл анын? Кайдан табат экен анын? Айдар кулдай адамды. Айдар кул келди бе? Жөн тура турчу балам. Эмне жолунасың? Бар кийин. Жок, кел эле кали. Мен ойлоппун тиги эме. Ойлодум эле, ойлодум эле, ойлончогун көр. Билсең боло, сен кечирим сурагандыгына билесиң. Ой, бул төгөрөктө Асия тууралуу суук сөз тарасы керек. Бойго жеткен кыздын үйүнө соңодой жигит жүргөн жакшыбы? Ал оору да. Ал оору. Ал бутуна турган. Менден сурабайсыз. Ким мен? Кантип келип калдым? Ой сезимиңизди башкалардай эле ойлоп атасыз да.
Анда мұның не керек бар? Ақсыз боркер. Мен сілерге кезі талып келдім. Ескі кестіңгінге керегі бар. Сіз оқу асаңыз башқалар оқысын. Жаңылық бар бі? Әмде жаңылық болмағыла. Кетіріп қоңыз. Базыр осыл сөздерді айттым ұқшайды. Мүмкін бекен. Құтман, құтман күн. Ай күнім. Қонауың бар басы. Дағы жаңылық жоқ деп қойшат. Таныш қойылы, Айдар Құл. Жайлы олыр бойынша ветеринардық врач. Алиев, Нұрбек. Жоқ. Қандайша жоқ? Анда мұл жері қандай ше келіп қалдыңыз? Командировка қалы? Жоқ. Айдар Құл, сөздерді анан сөйлеш өлі отыр. Уял байлы отыра бер. Мен әмді деді ұялышым керек. Білсеңер, маданияты жоқ тұрғана ұялышады. Ал тұрған сіз. Барып, қол шайқап келейін. Жоқ. Мен аның фотографиясы солыңыздан көрген. Аны атайын ал өзіні көнсін деп таштаған. Аның... Так, так, так. Сіз емне ұлтырбайсыз? Уял отасы ба? Жана кім ұяларын айтпадым ба? Келіңіз отырыңыз. Жаңылы тамақ ішкем. Отырыңыз әмі? Біреу тұрып тұрса тамақ өтеді. Мен коллективке көнгөмін. Так. О? Ошондой болып қалсына қайдан келіп қалдыңыз? Бейік тодан түстіңіз бе? Атауға асмандан бі? Я? Мен бұл жерден не келдім? Чай қайнат келейін, мұздап қалды құшайды. Бұл ділі ола өрет. Құйып қайчы. Жақын әлі жерден келіпсіз. Жақын болғанда қайдан? Анаттаның бұл? Өзім туралы айтсаң? Қой құрқыны бітті бі? Қачан айдап түшесі бар? Қырқын дұрыс. Жақында айдап түшесі. Әгелгенім себебі? Аның керегі жоқ. Олтыра өреніз. Біз Асия менен сөйлешкенге үлгіреуіз. Қайда іштейсіз? Аспирантурада оқиым. Оо. Незілдейсіз? Тоо бұдайлар сортының селекциясы. Оо. Демек әл чарбасы тұра. Мұна қызық. Спирт ішімдігі болсаған Асия. Көрсі, коллега тұрбайымыз ба? Мұндай нәрсені абдан жұсақ болады әлі. Баса, мен бір профессорың арды білем. Нестеров. Мен аны арғачан пансионатта... А, Бектемир, гир, гир. Сен күтусіз келдің ғой, Айдар Құл. Бізден Асияның тамағы дамды өтен? О, дамын айтпа. Кім елеуі? Тамақ пұшырудан алдына кіші салбайды. Айдар Құл,
Сен бізге чайға кіресің бе? Гүлбей анан. Сен маға сүйлешті сөздер бар деп едің біле. Аны тарсы ұнытқан тұрбайым ба? Мен сөзсіз кірем, Бектемір. Бірақ бір антурадан жолығышағыз. Бері қара. Атың кім екенін білбейм. Білгім де келбейді. Бірақ айтып қойшым керек. Денсаулығың азыр дұрыс. Бұл жерден кеткін. Сен маған жақпайсың. А мен қыз емесмін, сізге жаққандай. Қалайын деген ойым жоқ. Оны қарай. Ай, тихо.
сондай қалмайтын. Мейін көрттерді. Ақылы кел бұл. Екеріне мен сені сыйламаймын да. Қандай шақлықта ба? Тезірек кетіп келелі. Ай бұның бұтоң боялды ұқсайды. Есте көз тойғы шайын сақай. Тонды жігіт көрді. Асия, бекам не қалып келдіңіз? Ансыздылы өзімді оң той сезіп жүрбейім бі? Джипке асылып тұрғаным шоркедейлігілі болды да. Өзіңізді қинай бербеңіз ше. Бөніме шадат қайлан кетші мүмкін. Қана ақсақал, башта. О, жаратқан құдай. Емне қылып жатты? Қана. Бұл ақсар башылды Нұрбек ұлыбыздың аман қалғандығы үшін қаул ал. Амин. Құшының бары мен үшін бі? Асыл баяда мұнсыз болмайды деді. Қана месе, тамақтан алсаңыздар. Қана. Туғандар, менің сөзімді құлатшы, сөз бергілетші. Қой отырсаңар, Бектемір байкен ұқпа айтпайсыңар. Ұқсаңар кесір. Айт. Ұқып қой туған. Мұна азыр барыз шоғы отырғанда мен ашық айтып қой. Біз ел еттіктер жүрек ел болуыз. Өмір бойы тоғызы жасап келеміз. Қойымызға қотыр тұрашты қатпайыз. Ошон үшін тарымына көрді. Күнім барым мойнымын ай. Ай, ал енді күні? Емі қысқасын айтқанда кел. Көтеріп қояды. Ана. Ал. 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 Асыл бір туған. Салқын бір жайды жүрге. Ай, азамат. Санамдан тағы есесін. Қашы кезім болса чы. Біз насы, барымыз сені қарамаймыз. Тура, тура. Thank you.
болбоңуз эже. Бүгүн мага Нурбек жардамдашат. Мен берем аяғы жоқ бұл сұрауны, бұл жерден қалын чаңын үйліп тұрып, болам ба, деп ол бойым ба? Сұрау берсен бұл ауы? Кім? Оқымышту. Институттың оқымыштулар кенешінің атынан жанағының тапшыруысына алайық сізге ұғызамыз. Ардақты, урматты Мырзалиев. Белсендүү окумуштуу наамды алышыңыз менен куттуктайбыз. Ура! Эгерде окумуштуу болсо, окумушту сүрөймүз. Чыныгы окумуштуу болсо, тилегимди орундатыш үчүн башым менен жер казатам. Бийик тоолордо, бүт жер жүзүндө өсө турган буудайдын сортун өстүрөт элем. Ал сорт бизде Ала тоодо, тиги кардилерде да, атыгүл тундрада да өсмөк. Мактанчак десе. Услышали ваших птицов, услышали понравившиеся вам песни, которые прозвучали в программе музыкального глобуса. Вы можете приготовить ваши магнитофоны, может быть, нет, еще нет. Асия, бегунь на аккумулятор да я воягал гамма. Будем не деген гугулячу. Ата, алчика шықты. Ата. Рахмат. Сен дайма шарда жашадың да. Жоқ, сен тапқан жоқсың. Мен айылда түштіктің түштігінде тұрылғым. Атам шарға отырылып, шарда тұрып қалғамыз. Бұл не вақ болғын. Азыр есімде да жоқ. Сен не келсің бе? О, сен сұраларың қоғамдық партиялық, көркемдік социалдық, үйлілік, шарбалық деген анкета ұқшаш партады. Тамашасы жоқ. Олуттуу кызга олуттуу жооп. Жок. Аңкоомун. Атыгүл өл жүрөк. Оо, койчу. Кана, байкап көрөлүчү. Оо, мындай булчуң менен өл жүрөк болбойт го. Айтканым жан дүйнөм жөнүндө. Мен сени сүйөм. Ишенип кой. Мен биринчи жолу ушундай болуп турам. Эмне дешти дагы билбейм. Күтүүсүздөн болду. Бир жума мурун эле сени билчү эмесмин. Атыгүл, сендей адам бар экенин түшүмө да кирген эмес. Мен сени
табам деп ойлогон эмесмин. Эгер да кырсык болбогон тапмак эмесмин. Ооба, мен бул жерге кокустуктан түш келдим. Билесиңби? Биз буудайдын жаңса, тиги чоң сайда. Бир жолу бош күндөрү тообуз тоого эс алууга чыкканбыз. Кургак чөптү күйгүзүп, кимдин оту көйүндү башташты. Мен дан кетип калдым, кокустаттым. Калганы басып келбейли. Нурбек Калиев. Кеттик пе? Асия! Асия, үйдөсүң бе? Бұл жігітті мейманшылық ұзарып кетті ғой. Кем? Нұрбек пе? Анан кім болмақ ғой? Баяным барын башта бар бұл. Анам не жамандық қылыптыр? Тігіне Асияға көмектесіп жүреді. Мына сағада тірілігіңді бүтіргенге мүмкіншілік беріп атады. Керегі жоқ аның жардамының. Эми бир жолу Асияны жанынан көрсөм, буту колун жулуп саламын. Сен эмне бакырасың? Жаш да, сымбаттуу да жигит экен. Балким Асия тагдырын тапкандыр. Ким билет? Көңүлү төп келсе кубануу керек. Өзүн кечөлөп ооруңа тартып, ичиң жылып атпады беле. Табалаган өнөрүң бүтпөйт экен да. Бат эле макоо болуп каласың да кубанышка. Ишенбейм бул тентибизге. Алап жүрөт. Алмага уялашымдан жакын. Анан жаным күйбөйбү? Ал эмне эле Асиянын көзүн карап артынан ээрчип жүрөт десе эми баары түшүнүктүү. Неси жок кыстырбайбы? Эми бул жолу жигиттен айрылбас эле болду. Жигиттен жолу болбогон өзү айтып берген эскердеби? Айдар кулу менен жакшы болбой калды. Эми эмне болот? Кайсы бетибиз? Ай жагын жаптырчы. Жерге кирип кет каргыш тигил. Айкырыктан пайда жок. Көзүбүз көр болуптур. Аны менен сүйлөшүш керек. Эмне айтканын угалы.
Барсыңар бы, туғандар? Ой, қабағыңар бір көй қо. Же, мейманды қандай күтін ұнуттыңар бі. Я, соң лекім. Тардың доқтыру, келіп қалдың бі? Ескі кезіттер дала келгенде ұнутқан жоқсың бі? Ай, қақшығыңыз қалбайды тасыл байыта. Менің кезіттерім бол боса, маданы денгеліңерді қартып көтіру тіліңер. Аның тура айдар қол. Сенің ескі кезіттерің бол боғында, кемегені қантып тұтантат әлек. Бірі кемегені тұтантат, а бірі дүйнөлі саясаттан қавар алады. Әмін Асия үйде жоқ бұ. Ай, Бектемір, әміне бүгін барған жоқсың? Асияға жалғызы орды. Ал жалғыз емес, Нұрбек жерден береді. Нұрбек? О. Теги төкір аспирант бі? Аны менде бақ кеткен деген. Дағыле бұл жерде тұрбай ба? Жаты вечер қайда шашмағыны? Үйде жоқ болса керек. Жоқ дегенің қандай? Ошын кебелі? Ал қайдан түшті? Дегеле кім өзі? Ешкімге белгісіз. Во-во-во. Алмаға да гүмінді дөй көрінген. Бандитті ойлайсың ба? Жоқ. Бандит емес. Бұл жерде башқа өте күдікті. Ал бұл тодың емес деп жүрет. Я. Қызық. Шпион болып жүрбесін? Бәлкім. О, Құдай, ұшындай деп кем ойлап тұр. Анда мені семінеге келмейді. Радиограмма жібердіңер бәлі? Ой, не бағыны, бірақ жоу емін кесе жоқ. Тие, ата сабатсы сыңарда. Гүмін дүш болу атса, бір радиограмма жіберіп, тынчып қалдыңар бия. Күндігі жіберіш керек болчы. Қысқадағы, тақтағы. Түнді байдам талпостан белгісі біреу қармалды деп. Көрсі аны мен қармаған тұрвайым ба? Аны не соғып жатқанын, аны мен шырық деп ойлағанымды да жазыш керек бі? Әп жалғыз. Аны, өз ерчітіп кетпеді бе? Біз емне қылмағалек, ал бойғы жеткен қыз. Асия жақтырып қалды, мен аны бағалеп айқалам. Қантып жақтырып қалады. Қантып, қантып. Аны мен қайдан білейін. Ошондай болу. Мен чи? А мен емне қылам? Өзің бада бірбедің біле. Өзім сүйлішім деп. Жайына келетті. Мен саға шенге. Ұшыл тұра ба. Сен антпесең, өзім сүйлішмек мін. Алмаға түшінмек. Алмаға жақшы мамиле қылчы. Фотомды столын үстіне қойып алған. Асия, күттірдің ғо. Біз шочылап атпайыз ба? Емнені ған ойлыған жоқ біз. Саламатсын, Гайдар қыз. Саламат. Мұны мен емнеге тоға бардың. Опырталды ода. Емне деген? Бері келші. Келші бері, ұлым. Асен, Асия, үйіңе бара бәр. Ес ал. Асия, ал жаққа барбайлы ғой. Еркекше сүйлешет, келіш барасынан. Аңғалы батасың ба? Бірақ, жаққы мамылыңыр бізге белгілі олып қалды. Ата. Ошандықтан біз үшін сенің кім екенің
Анам бұл жаққа қантып келіп қалғанын бары білемес. Білемне, сұрақ бі? Сен бұл сөзді қантып айттың. Ит! Ештенсіз айтпаймын. Жоқ, айтасын! Бектемір байке! Әсия, сағым не болған? Өзің ойлап көрші, өзің кім? Бір дағы документі жоқ. Бір тиын ақчасы, жыртық қағазы жоқ. Мұны абышқа батқақтан тапқан. Көзіңді ашып қарап көрсең бола. Мен ағай шенем. Мұна мұның ашықша. Мен аны сүйем. Әтпе, Асия! Өтінем сенден. Вертолет ұшып келгенде, біз туыр айтқанымызға ішенес. Ова, туыр айтасың. Милиция келіп мұның бетін ашады. Бетін ашса ашар. Бір оқ адам дендеге масқаралап атасың. Әп болшы сөзді айтшы. Вертолет келбейді. Емі үшін? Емдеге? Радиограмма кеткен емес пе? Жоқ. Тон құрғалбайсыңар. Емне қылабыз, я. Емне қылабыз. Бектемір. Атқа мінді районға чап. Мен бұл жерде қалып қайтаруға лайын. Қачып кетпесін. Атты зорық тұрсамдағы бүгін районға жетем. Мұны милиция тексерсін. Алар мұның кем екенін батыры ашып қойшады. Башыма жуынды құйғандай болды. Есіме келгенсідім. Бүт бары ордын тапқансыды. Әр жегет, жегет. Асияға оқығым жоқтай сезілген. Менің қалып айтқанымды алу үшірді, Асия білчеместі. Нұрбек, мұнша қиналбачы. Бары жақшы олады. Маға азыр сенден да ор. Сұранам сенде. Асия, сенің алдында күні өлімін. Кешіріп қой. Күні өлімін. Емін үшін? Күні өмді кеч алсаң, күні өм бар. Емін күні? Аявай күні өлімін. Сұранам. Болғыр, айтып қойшы. Қойшы сұрауачы.
Сен өзің келдің бе? Милиция ғана? Оқтау атшет. Оқтау атат дегенің емнесе? Бізде ұшында іштер болу атса, аларчы? Алар қадым келі адамдар. Ошан үшін ұқтау ұшым алынды оқтау атышан. А біз, қадым ке, емес екен бізді? Ананчы, бол бұғын үшін атты түнге қаравай чабабыз. Әй, Бектемір, бәлкім тағыраға айтарсың. Негедір досым маға жақпай тұрасың. Біздің ақвалды деге түшіндіріп бір алдың ба? Біздің ақвалды. Түшіндірер емнесі бар. Сен ойлағындай мен мақ өмесмін. Амилициячы. Амилиция. Түрекенің ұққанда сүйініп кетісті. Алар аны шағардан іздеттір, ал бізде жүрген да. Досым, қалп айтсаң да чене байт, менің уақытым жоқ. Бұл үшін па... Өзім еле барсам болмақ. Сені жіберген келесі омында. Ей, ешеттімдің үстіне әлаттадың, я! Сен барып жүргенше, шпионың ашып кетпейі бе? Қала тұрып ол ба. Керек болса, сен сізілі қуып жетем. Байқа! Қата ал болып қалыпсың. Мұрда, қаш кірпігің бар әлі оға. Асияға мұндан ашқан жан жоқ деп. Емі че? Қайсы қара теке сүзді? Текеден айлансын, ошал. Барымызды дүрбілімге салып, жамыртып. Жоқ, албан дит емес, башқа жыттаны ататты. Асаке, шынында ішін ашар. Емем не болады? Біздің студент аты үшін әлі Нұрбек екен. Комбайнды құлатыптыр. Өрт шығып жаңы бұғдай таласы өрттіндіптір. Өт өнші деді. Түнді, жалғыз. Тоғының еңкейші тік екен. Комбайн жардан алыс кеттір. Амилисемде келген жоқ. Савхозданың күні өсі жоқ дешет бекен. Мен ана бияқта жоқ, ал не бақ кетіп қалған дедім. Енің үшін? Бізді насияны сүйетті. Туыр әмес қылып тұрсың, Бектемір. Чындық ақыры ашыққа шықпай қойбайды. Ошонда Асияға мұндан да ор болып жүрбесін. Андан азыр үлі сүйіліп шығайын ба? Әй, бұға бүрк ал десе баш алғанға даяр. Бектемір. Ойлонбай іш қылсаң, бүрінің омұртқасын сындырасың, өзіңді күнді. Сені түшіліп болмайды. Бірде башқан айтасың, бірде башқа. Туман таратасың да тұрасың. Бектемір, ешбір туман жоқ. Емі бары түшінікті. Сен айғытуға батын албадым. Чындықты мен жоқ білгенің саға женіл болар. Мен чон күні ұғылдым. Мен найман комбайн талқыланды. Бұдайдан тажриба таласы өттінді. Оқыту үшім профессор Нестеров машақтап теріп,
ар бир данын алдыйлап жаңы сорт чыгарды эле. Мен ченбей койгонсуң. Баягы кеч. Эсиңде ал. Мен чындыкты айталган эмесмин. Сенден ажырап каламбы деп корккам. Бул менен башкага тачылганбы? Мен сага сенин жаныңда жүрүүгө укугум жок болчу. Атүгүл сен жөнүндө ой тилек кылууга да кечир мени. Баарын унут. Мен эмне жаза болсо да башым менен жооп берүү үчүн баратам. Антпесе мен өзүмдү киши катары эсептей албайм. Өмүр бою өзүмдү жек көрүүдө. Сени менен түгөлүп коштошконум ушул. Анткени эртең мени кандай күн күтүп турганын билдим. Нурбек. Кечээ сизди туура эмес түшүнүпмүн. Жок, жок кызым. Биз баарыбыз сенден кечирим сурашыбыз керек. Эмне дейбиз? Элеттиктер оройраак келебиз. Чай ич. Жок. Рахмат. Качып кетиптир. Анын жоголгону жакшы. Анын айван болсо керек. Эмне күлүп атасың? Ал айбан эмес ата. Мага азыр абдан оор. Жеңилирээк да болмок. Түшүнбөдүм. Мен бир нерсеге түшүнбөдүм. Ага оор болуп турганда ал мага ишенбеди. Ниетиме ишенбеди. Жардам бергим келгенине, аны менен ачуу таттууну бирге татаарыма. Мына ушуга акылым жетпейт. Түшүнсөм кечирер билем. Анын акыркы сөзү ушул болду. Көп узабай таптакыр кетип калды. Ошол жигит. Тоодо жаңырык кайталанбайт. Ай, токточ. Бул белек-бечектериңди ала кет.